Диналъул вацал, гъая нилъее исламалъе эркенлъи кьун 30-гӀанасеб сон уни буго. Нилъ кин ругел балагьараб махалъ, нилъ цӀа загӀипго руго. Кутакалда загӀип руго нилъ. Жегигин нилъер жиб-жиб росалъ букӀине кколеб шаргӀалда рекъезабураб жо гӀунцӀун бахъун гьечӀо. Росалъ гьаниб бицана, нилъеда тӀадаб жо бицана гьаниб. Росалъ мажгит букӀине кколеблъиги, гьениб жамагӀат букӀине кколеблъиги, жамагӀат как бачӀуни, росалъ мунагьалъе кколеблъиги кинабго гьаниб бицана. Гьанже гъоб нилъеда, нилъ рижун ругоха, гьаб дуниялда дагьаб заманги кьун, гьаб буго нилъер хӀалбихьизе рикьун рижараб бакӀ. Дагьаб махалъ рукӀине заман буго гьаб. Гьаниб нилъер тӀадкъан буго хӀадуризе, хун хадуса букӀине бакӀалде хӀадуризе тӀадкъан буго нилъеда гьаниб. Хун хас щиб бугеб? КӀиго рукъ бугоха. Цояб гӀазабалъул жужахӀ, цояб эркенлъиялъул алжан. Гьеб кӀиябго рукъалъул цояб буго нилъее хӀадурараб жо. Гьадаб квешаб рукъалъе ккезе хъван батугеги нилъ цонигиял. Гьеб хъвачӀого рукӀине, гьениб ккечӀого рукӀине буго гьаб мажлисги гьабулеб, гьал киналго цинги гӀалимзаби кӀалъалел, гьав аварагги витӀарав, имамзабиги киналго гьелъие гӀоло. Жакъа, диналъул вацал, нилъ нилъедаго гурхӀелдасан, нилъеда кутакал гурхӀел руго нилъер аварагги, нилъер гӀалимзабиги, нилъер устарзабиги. Нилъер напсалда нилъедаса цӀикӀкӀун гурхӀел руго. Гъолъ буго гъобгощинаб СагӀид-апандияс къватӀиб бищараб хъвай-хъвагӀайги гьаб жоги къаси кьижичӀого, къад гӀадамал рачӀунел ругони къаси кьижичӀого, гьаб макьудин гьагъадин гьабураб буго гьабгощинаб хъвай-хъвагӀай. Нилъеда гурхӀун. Диналъул вацал, бусурбанчин абулаха, гьаниб бицана, Аллагь цо вукӀиналдаги божулел, аварагги витӀухъ гьавулел, гьез тӀадкъараб жоги тӀубалел чиясда абула бусурбанчин абун. Гьанже щибха? Гьанже гъоб тӀубачӀони, гьанже нилъер гӀумру гьаниб букӀунаха рикӀкӀараб къоял, жигин чан къо бугел нилъер лъарун хутӀараб, доба буго нилъее ахир гьечӀеб абадияб гӀумру буго доба. Абадияб гӀумру. Гьабго черхги, гьабго къаркъалги, гьабго нижги, гьабго цӀодорлъи, гьабго гӀакълу, кинабго жо камилаб букӀун нилъер доба. Гьадаб рукъалъе хӀадурлъичӀогон гьадаб чӀей, цинги букӀине кколаха кӀиго гӀиллалъе гӀоло. Я гъо чи божулев вукӀине кколаро гъоб жоялда, гъоб жо букӀиналда. Гьев чи капурчи кколаха. Нилъеца нилъ бусурбабилан абирулъул. Ялъуни гъо чи вукӀине кколаха гӀантав чи. ХӀакъикъаталда, цинги гъоги лъалеги букӀаго, гъолъе хӀадурлъи гьабичӀел чи унго-унго гӀадал вукӀиналъ гъо чи. Нилъеца цо метер, цо жо кколеб бугони метералде, гъолъе хӀадурлъи гьабула жакъаго. Гьабуларищ, кутакалда хӀадурлъи гьабула нилъее гъолъе. Ва абадиял-абадиял букӀунеб рукъалъе хӀадурлъи гьабичӀо тей, гьелдаса кӀудияб ахӀмакълъи, гӀадаллъи щиб букӀунеб? Диналъул вацал, гьев гьанже божунгутӀизе кканиги щибха бугеб балагье мун. Аллагьас, хӀадис буго, нуж балагьила, нужего чорхо зоб балагьила, ракьалъухъ балагьила, нуж чорхо балагьила, нужеда лъалила гьеб гӀунцӀаралъун тӀаде Аллагь вукӀин бицунила гьелъ. Балагьараб мехалъ нужеца пикру гьабулеб батила, гьаб дуниял гӀунцӀун буго куц Аллагьас, бакъ, моцӀ, ракь, кинаб хӀалтӀулеб буго куц. Сикундалда жиб данде ккезабун. Инсан черхалъ балагьараб мехалъ гӀажаиб, цинги жаниб нилъеда лъалареб, нилъедаго ихтияр гьечӀо хӀалтӀулел гӀемер органал жанир, нилъер черхалъ жанир, нилъеда лъаларел. Лъица хӀалтӀизарулел ругел? Щиб хӀикмат гъолъулъ? Хас МухӀаммадил профессор вукӀана Галазовин абун жугьутӀав. Хас МухӀаммадица бицунеб, гьес бицунеб букӀанила. Гьес 50 сон анила цо клетка изучать гьабула, цо клетка. Гьеб изучать гьабун бахъинчӀила гьесул. Гъос абунила, хас, гьаб кинабго цо бакӀалдаса бачӀунин абун. Гьагъав чияс, жугьутӀас, гьагъав чияс лъалев Аллагь вукӀин. Цо клетка изучать гьабун бахъинчӀила гъос 50 соналъ. Нужеца хӀисабе, гьанже хутӀараб кин букӀинеб, щиб хадуб гъолеб? Гьединаб къайда гӀунцӀун гьаб, гьеб гӀунцӀаралъун вуго, гьеб гӀунцӀаралъун вуго чи гьечӀин абизе кин абилеб? Гьеб Аллагь гьечӀин абулел чагӀазул мурад бугила, гъозул къасд букӀунила, гъов жинда ракӀалде ккарав, жинца представить гьавулев Аллагь гьечӀин абун. Гьев Аллагь гьечӀин абун нилъеца абун гьечӀила гьев, гьез ракӀалде ккаравги, гьез представить гьавурав чи гьев Аллагь гьечӀила. Бал пуланаб бакӀалда кӀудияв къарав гьев гьечӀила. Аллагь вуго лъидани представить гьавизе кӀоларев. Жиндир цинги вижиялъе авал гьечӀев, ахир гьечӀев, жиндие цебе араб заман гьечӀев, жиндие бахӀарлъи херлъи гьечӀев, жиндие бакӀ, пространство, жиндие занимать щиб бакӀ гьабуларев. Жиндир кинабниги жо, кинабниги Дуниялда бугебщинаб жоялъе ризкъиги кьолев, гьелъул багъа-бачари къаси сардилъ билълъунеб цӀунцӀрал гьаракь жинда рагӀулев, щинаб гъотӀаса ботӀун тӀамах жинда лъачӀого унареб гьединаб лъайги бугев, гьединаб цинги БетӀергьан вуго нилъер.